Or tú riamh in etilán hada, nó an wacha tú etilán a riamh. Go handúil, ardún in etilán in áitiúáin, táin se suas a spéid, fan se hús fe písín, sin tangan se nuas in áitiúint eile. A creidú nó nácreid, tá daoine an, agus má chaitheamh aimsire, is man ham bheith ag léimteach as etilán, na chun sin crackáilte. Nis, chun é sinna dhéana, testíonn rud an tábhacht do chuit, an parasiút. Agus tá muide chun píte go ólam faoin parasiút inniu. Nis, sulla léithe me sliocht faoin parasiút, tá mu chun riont rudaí nua a ólam. An duine seo, cén tanam a thugad muide sin? An léimneoir. Perador, duine a bhíntig immers pelle, léimneoir ná an duine a bhíntig léimt. Mo ar fad. Nis, an písa seo gon parasiút. Tugad muid ceann bhrat sin. Tá cro mór le go maileann se an téir. Chomá lei sin, nuair nach bhfuil an parasiút ag teastáil, cuinnítear sa mála é. Agus tá mála do réim, mar sin glíomhmuid mála droma Amha. Cuineann fanann an mála droma do réim, maiall na strapaí cléomhraí atá an sin, agus cuineann siad sin an mála droma do réim go dtí is nach níomíonn se. Nis, léitheoireacht písín. An Parasiút. Is minic a bhíonn cro scábáistí an parasiút. Úsáid an parasiút tarraingt chun maile chur a rud atá ag glúiseacht a nuas ón spéid. Tagan an focail parasiút ón bhraincis paraí a chéilíonn cosint, agus siút a chéilíonn ag titim go máil. Mar sin bíonn an léimneoir ag teacht anuas go máil cuaramach agus go sábhailte go dtí go mbíonn se híos a talla. Nuair a bhíonn an duine thuas sa spéid, bíonn an parasiút sa bhála droma, agus tagann se amach nuair a osclaítear san air. Bíonn an mála droma feistithe an léimneoir le strapaí cléomhraí. Bíonn ceanbrat mór ag parasiút. Bailíonn se a lán éid, rud a churint in éideann na daintarrainte, agus ag teacht a nuas. Éiríonn an glúiseacht níos smuile go dtí go mbíonn an léimneoir híos an talla. Amha, bhí go leor ólas sin. Thug sibh faoi deara na tróna glúiseachta a dúsáid mé. Tá rialacha speisialta agan le iad a rá. Fan greice mu iad. Nuair a bhí an léimneoir san air, dúirt muid go raibh se thuas. Nuair a bhí se ag titim, dúirt me go raibh se ag teacht anuas. An sin nuair a bhí se ar a talla, dúirt me go raibh se híos. Amha ar fad, tá tábhachtach go úsáid muid sin ag art. Is féidir líbse bheith cleachta sin beidir agus sibh ar a staire sa máile, nó beidir ar sleanán sa bharc sprí. Ba tú thuas, tucha tú a nuas, an sin ba tú híos. Amha ar fad. Nis, ba mise a reis ar báil ag ceacht ólaíochta, agus ba muid bhaidí smúmáid leis an parasiút. Nach mai sin iontach.